Assalamu alaikum báiyain ókkol, onorá eré Netanyahu duñredde ze eggúa AI bídiyo dekór, íba kíntu ehón Netanyahur hálot dekíyoré bana giyé dé bídiyo. Zeén néki báiyain ókkol, Israile eddin eték goijjíl dé Iranor uore, mogor Irane fottí din dheilí dheilí cót cót mizail ókkol ódde Israilor thoónor uore marer. Ziyánor zoriya Israilor ségaiyo Gazar hálot óigiyoi. Gazar mazé zeén bildíng ókkol báñgi báñgiyóre, zóri zóriyóre, fúai fúai táikke, yíaiyó Israilor hálot éilla óibo ín hoitó saádde. Israile ehón agagura duñrer Frans, Espen, Yurop kontrí, Amerika agagurattú modot mager. Kiyá báiyain ókkol, añára yián hoói fari dé, Israilottú kíntu Iranor eddúr kíntu háñtiyar nái. Irane zodi dine 100, 150, yátoba 200-300 dóre zodi mizail mailleyo, Iranor ze hodún mizail asé, íinoré boóut bosór mara foribóu. Mogor é duggún mizail maribólla bóliyoré Israilor mazé ekkán bildíngó kíntu bad notáibou. Báiyain, Israilor hálot kíntu bicí hóraf. Israile kíntu hotá yíanoré luwai raikké dé. Israilor hálot zeilla hóraf óiye, Israilor mazé zeduggún kuthá háti, foñt, teknoloji ókkol luksán óiye, íin tuthúli nodeháar ítara. Báiyain, laráir mazé ziton hoóde yían kíntu impothen hotá noó. Mogor laráir mazé thiki tákon, laráir mazé tíai tákon, yián kíntu boro ekkán impothen hotá, ziyán añára kíntu Iranottú dekíra. Yián ekkán báiyain ókkol bicí borári hotá. Soóna, edún musúlman dec asé, Iranoré kíntu honó decé modot nogorér, ekéla ekkán decé ódde Israiloré kíntu mariyóre óran gorí féledde hono hoór, Israile fura duniyaittú modot loibólla bóliyoré, USA ttú modot loibólla bóliyoré, Fransottú modot loibólla bóliyoré, mani sairó mikkáttú modot loiyóre ódde Iranoré ammátta maribólla saár. Israile Amerikár loi bíriyóre Iranor uore eték goittó saádde yíanor kíntu diyán wajá asé. Zeén néki Iranor mazé ze hodún niukiliyar banaibólla yureniyam raikké, íin meçir tolar mazé raikké diya, boóut muror mazé. Toi Israilottú aijjó ze hodún háñtiyar asé, íine mariyóre meçir tolar ze hodún niukiliyar banaibóu dé yureniyam asé, íinoré dóngco gorí nofaribóu. Mogor éilla háñtiyar íin háttú asé, Amerikattú asé. Etólla bóliyoré Israile saádde larái ibár mazé zeéne fare eéne Amerikáre fáñti thani aníbolla bóliyoré. Kiyá, Amerikáre zodi fáñti thani aní faredde óile Israilottú háñtiyar hóssa noór, Israilottú zekkán niyot asé niukiliyar fesilitisóre luksán goríbar Iranor, éi acá yíanoré Amerikár háñtiyare goríbou dé, Israilottú gorá noforibóu. Etólla bóliyoré Israile saádde Amerikár sáñti. Báiyain, añára yiáno hoói faridde Netanyahu de adá foól mikká óigiyoi. Amerikáre sáñti saiyóre eték goríbolla bóliyoré bafer. Mogor é suláte Irane ki hoór? Ameriká zodi añárár uore eték gorédde óile, asmani hámala yátoba zomini hámala yátoba militeri góliyoré gírattu añárár armir uore eték gorédde óile añára yó ei nodiyúm hoór. Tóile yíanor mazé tóile Amerikáttú yó luksán óibou dé, Amerikáye dekér. Eré bútore Amerikáttú arekkán dhor asé dé kiín hoilé, Amerikár fúañijjola dec óilde ki Israil. Israilor sáñti diyóre zodi Amerikáye Iranor uore eték gorédde óile, toi Iranor sáñti ola dec dé North Korea yó asé, Caina yó asé, Racia yó asé. Ossé ítara sáñti dedde óile, é sulor mazé dé Netanyahur zoriya Ameriká foijjonto dóngco ói zaiboi. Cúde diyán decór mazé solíl dé é larái, uggúa bodda larái boniyóre boói táibou. Boóut western country ye hoitó saádde ki, Iranottú Israilor uore zeggúa eték gorér, íba eték gorá bondó gorí don saá. Mogor Israile ki hoór, ehéñ, íba larái cúru goijjé dé Israile, bondó goríyum dé aññí. Israile Gazaré zeilla banaiyé, aññí Irane Israiloré yó Gazar hálot banai félaiyum dé arik. Yíanttú añára buzí faridde Iran hoóde dec yían oinno oinno ze hodún musúlman kontri asé, Arob dec asé, dec íinor díkka noó. Íin te beggín Amerikár dhula ókkol. Mogor Iran hoódde añára Amerikár dhula noó. Añára honózzonor muútas noó, añára nizor meénnotor uore, nizor biccácor uore nize tíya óiya. Añára honó buzdil ókkol noó. Báiyain ókkol, kissú maincé yián hoitó saá dé, ze sulor mazé Israile Iranor uore ethék goijjé, é sulor mazé kintu faitar jet ókkol zaiyóre Iranor uore ethék goijjé dé. Mogor Irane kiyólla mizail loiyóre ethék gorí fare, faitar jet loiyóre zaiyóre Israilor uore ethék gorí nofaré? Israile yían yiánolla bóliyóre faredde, Israile dhairek aiyóre Iranor uore ethék gorí faredde kiyá, Siriya, Jorden, Irak, iínor mazé Amerikar bes asé. Yáni Amerikar gáñthi ókkol asé. Iín aijjó foijjonto Amerikar kontrolor mazé asé dé hodin dec. Étolla bóliyóre Israil zettót ekkán Amerikar fúañijjola dec, Israile zaiyóre marer hoilé Israiloré uñsí nofaredde. Mogor ze sulor mazé Iran zaiyóre ódode Israilor uore ethék goríbou. Ekzampol, ossé zodi Iranottú kissú faitar jet Israilor uore ethék goríbolla bóliyóre zar, tóile Iranor faitar jet ín hontú zaa foribóu? Siriyattú, Jordenottú, Irakottú. Toi e dec iínor dhákottú zaite e faitar jet iínoré kintu fúçai di felaibóu. Yátoba parmícon nodibóu. Toi étolla bóliyóre Irane faitar jet Israilor uore nizaiyóre mari nofaré dé. Mogor Israile fare dé kiyá, Israil óilde Amerikar fúañijjola dec, étolla bóliyóre. Ziyán kintu onorá prektikali yó deikkíla. Zeén néki yiánttu ze sulor mazé Israilor uore ethék goijjé Irane mizail loiyóre, é sulor mazé bout mizailoré kintu Jordenor torfóttu intarsep goijjé dé óddo asé. Tuáñra íin netot deikkíla. Tóile éilla yá. Tóile Irane eéne mizail maredde, íntu óddo itará uñsí feler. Faitar jet keéne zai faribóu? Mogor toó foijjonto dec duniyair becbák maincé yián acá gorédde, Amerikaye zodi Israilor sáñti nodedde óile, Israil ekéla dec ódde óile, Iran loiyóre honóddin nofaribóu dé yían. Acá gorim báiyain ókkol, onoráttu yó e bídiyo ibá bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.